Tini orang norok tamni bagai lokutum pengi asuk laikya angke seng pula sini bura yang kota no sung sini tini tamni bagai norok hake basai kutum nangka nengkisa basai kok sakasawan. Seng tini orang wo kaisa sini gordon khola bai ba di nomor koloni ni kita parani je kaisa di nomor ni baik bong para kelang thangai kisa no songoi borok baik ni beparo je no songjagai salainani thangtani je समस्या ongkha je kisa dakar sa paung lai bulai sulai kisa ongkha amoni beparo tini 3 nomor koloni o tini sumyang sani bagai phaimani bagai tini 2-3টা parani sokdiri jeng upostite abono sumyang sa khlaimani bagai jeng tini aro jotono basaboi jotono hamja lai jotono mani lai jeng gomon bagai sumyang sa khlaiei borongno tini basari boi yakgom roi irikha Asungno. Angke je gothana ma jaga ni sokdirim lana bo. Angke yongno kisa kok sangnai angke norok ni adinong laimani norok tini hamlai ke angke paran bumung kisa tainin sinmung rekya kok sakasana. Ani para khai dino koloni aga dino koloni para bumung khai palmani mo som gorjo khalawo bad nosto mani daratei aro mimang soi mali nei aro 3 নম্বর koloni bo kuthumai mimang song lekha sena Hambai. Angke hanya hai te korok sin takukno bon bosungko bo nini sinmung kisa tainin paran bumung kisa sawoi kisa sai. para gorjong khala bumung khai to moninal ngajin para o je boro bad kala hangai bad nosto khlai ka pungka abu borok to singnaya tam ka ba borong no romai karinani hnai boro ar thanglai tini pulduno pokheno bul boja buji khlaine bisa bulai to lai mi abon bagai kolai mani lai malai liya ngai 3 number koloni mo phari bus dipsana khlai ro thang